Ala baba, anɔŋ kë lɛɛr la many, lɛɛr atueŋ dït. Yeŋö ye raan ë? 500 ba bï la yïn de. Ŋö daŋ cï ɛn muany. Ma 500 abï kɔ̈r ya ma. Anɔŋ kë la lɛɛr, anɔŋ kɔc tit ɛn. Kɔc tɔ̈ Australia tëtï. Anɔŋ raan tɔ̈ kɔc yök. Yuku thuk la tueŋ ë cï daal. Ya, rabur ca gur ye motor ke. The coming of Lual Mawut in Bor Town today. So, Lual Mawut ë wɔ muɔ̈th arëët. Ba jɔl, ba jɔl. Na ba nyuc, nyuc, cï rɔt bï liu. Eh? Eh? Eh. Ka jɔl. Duk lɔ. Luk tueŋ, luk tueŋ, akir tueŋ. This is welcoming of Lual Mawut in Bor Town today. So we are happy to see that this is great to us, we Jonglei State. So, ayiëŋ Lual Mawut ke thiëëk röök ka, ku Lual Mawut ë lɔ woi wun thɛɛr. So, we mäthku keek, we kɔc daai Australia, anywhere të tɔ̈u yïn, yïn mäthku ke arëët. So, cual a flag of Lual Mawut today live in Bor Town. Ë dhuk cï. Wow, wow, wow. Very, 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 very nice. Very, very, very nice. So, ë jɔɔr Jonglei jɔ piɔ̈u miɛt ëkööl, welcoming of Lual Mawut. So, kac, kac. So, ë raan daai ëbɛ̈n ëkööl. Aluel kɛc jäŋ adït. Cï döŋ cïn wä lɔ tueŋ. Döŋ cïn. Yïn, ajɔŋ kɔn. Döŋ luel ka ke mën. Ma kɔn kë raan tït. Cï organize ku tït raan atɔ̈ cin. Share video. Thank you. Thank you, the King. Raan ye kayen. Raan dië. Tɔ̈. Tɔ̈ raan lɔ dï. Raan agɔk. Yïn gäu, bro. Yïn gäu. Bada raan dië. Cath, cath. Kɔc ba kuɔny bɔ̈ anɔŋ kɔc, kɔc daai atɔ̈ live now. Kɔc ba la cath tueŋ tïtï. Ku la cath tueŋ na cath. Ku kɔc ke tök. Wën akë ba bɛ̈n? Acïn ba bɛ̈n, celebration. Wën celebration ë tɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Bro, look. Live, live tïtï. Lë ba lɛ. Ba la tɔ̈ tueŋ, ku kɔc cï raan däŋ tɔ̈ tueŋ, awo bï tɔ̈ tueŋ, amï nyuc. Ku lɔ tueŋ, yïn bï kɔc, am kɔc, yïn ba jɔ yɔ̈k kääc ɣɔn luku, kääc ɣɔn luku. Yïn cïn wɛ̈ɛ̈t cïn? Ɛn cän wɛ̈ɛ̈t cïn. Forget slow, acïn problem. Duk tën. Acïn raan lɔ. Raan diɛ̈ lɔ ke gur an cï bï lɔ. Eh? Aca lɔ ke gur lɔ ca bï. Acï kɔc gut aba deŋ dï border. Aca. Man, man, la, ba luk, luk tueŋ, ba la luk tueŋ, ba këdäŋ, ba këdäŋ la lɛɛr live, kënë atɔ̈ live now. An kɔn raan bï la cath ka tueŋ. Risky, lɔ bada. Alama dït kënë, ke kɔc daai dït. Alama jël kënë, muk ayaŋ. So, amath wek ëtɛ̈n. Keep cheering, keep cheering there. So, keep cheering, keep cheering. Thank you, the king. Cɔl Kual, Cɔl Kual, badi. Acïn, acïn, acïn raan, acïn raan le ɣok. Këdäŋ atɔ̈ live na, ku acïn raan ba luk tueŋ na bro. Ku la ca tueŋ. Këdäŋ atɔ̈ live ku acïn raan bɔ̈ da acïn käŋ acï thiɔ̈ŋ, so ba luk tueŋ nɔŋ raan ba la yök tueŋ ye tök dït. Then en bok lɔ, en bok lɔ kɔc wei ye tök. Ka raan cieŋ lan thïth thïn number one thïn. Lɔ tɔŋ raan cieŋ lan thïth thïn, la kääc tueŋ. Luk, luk tueŋ thïn. Aiwa, jɔ kɔc thïn. Wo bï jɔ cath wei. An ba kɔ̈u wɛl cin rëër. An ba nɔm wɛl cin, wo bï jɔ cath slowly. Na cï kɔc, na cï kɔc ke wo kääc. Ba luk ala kɔc tääu ëtɛ̈n. Ba lo arrangement, cän bï kɔc cath, because kɔc lɔ Laŋ Bär, which mean hotel en ë cɔl River Nile. Center Lual Mawut en le kɔc thïn now. So we are here waiting him, atɔ̈ ciëën tïtï. So atïtku. So bï kɔc bɛ lɔ tök ëbɛ̈n. So ai black ke ka tɔ̈ tueŋ ke ŋäär ku jɔ alama den. Alama ba jële. So ku Lual Mawut atɔ̈ biany, atɔ̈ ciëën abɔ̈. So keep cheering yen atïtku, amath yen abɛ̈n now. So kënë plan jële. So ku ja tuak blacks Lual Malu. So ku ja lamai atɔ̈ ya kɔc cï lɔ. Këdäŋ acï organize apiɛth. Alamai kerou. So ku ja plan ba jële tɔ̈ tueŋ. Ku jɔ kɔ̈u jɔ bɛ̈n cin. So keep cheering, keep cheering, my people. So keep cheering, këdäŋ acï thiɔ̈k wok ë jal now. Alam kënë tɔ̈ tueŋ lɔ cin tïtï. Arabia bï tɔ ciɛl ënë. No, tënë bï riɛɛr, bï riɛɛr, no, tënë bï riɛɛr, no. This space is okay for him. Lɔ, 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 lam. Lɔ kën lɔ. Push. Acï nyuc dhar. No, an cï raan, këraŋ motor, këraŋ ata motor. Ya, ya. Wait a bit, wait a bit, my people. Lual Mawut is coming. Yep, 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 yep. Alama dït ba jël ke thɛɛr. So, acï raan däŋ ë ŋëm ë nɔm tueŋ. Keep cheering, my people. Keep cheering, keep cheering. Cuar, nja lol ɛnɔ, ncï bɛ bɛ̈n. Riɛɛi bï bɛ̈n, të bï riɛɛi bɛ̈n tïc. Cuɔr rɔlɛ, cuɔr rɔlɛ, lë ba lɔlɛ. Bï nɔŋ is paid. Ya wëri. Lak tueŋ na, cuɔr ka mat. Space, acïn space. Keep cheering, keep cheering, keep cheering. Cït ka maath yen abɔ̈ ë thiɔ̈k arëët. So, kɔc aa lɔ arrangement flag, ku ja wëi bï kɔc cath. So, acï ŋic organize apiɛth, acäk tïŋ cï min tän tɔ̈u en. So, we cuk ke leec arëët, paan Bor ë piɔ̈u miɛt today. This is welcoming of Lual Mawut. So, Awany Makir, alui welcome paan ë cɔl Jonglei State today. Bɛ̈nden le ke bɛ̈n Yirol. So, keep cheering, keep cheering, my people. Keep cheering. Ethiɔ, ethiɔ. So, abɛ̈n mɛn. Alo, dɔŋ bɛ kar arëët, dɔŋ bɛ kar arëët, dɔŋ bɛ amɛth. Ënë cï ethiɔ, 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 ba cï luk ë bɔ̈. So, we waiting him now. Yen atɔ̈ kueer ke bɔ̈. Kënë diɔ̈ɔ̈r, diɔ̈ɔ̈r jɔ lek kënë. Ë diɔ̈ɔ̈r ë kë lɛ̈k lɔ tik alɔ. Buk lɔ, buk lɔ diɔ̈ɔ̈r, buk jɔ. Ë diɔ̈ɔ̈r kë tik abɛ̈n. Ë diɔ̈ɔ̈r ku ja paan ë Lual Mawut, paan Bor, paan Jonglei State, raan gäk ke paanda apɛi. So keep cheer, keep cheer, keep cheering, my people. Keep cheering, ka cï bɛ̈n Awany Makir. Awany Makir, ë bɛ̈n. Ë bɛ̈n, ë bɛ̈n. He's near, yeah. He's near, come. Pandit, Pandit, wait a bit, wait a bit. Ku kɔn bɛ̈n, ku kɔn bɛ̈n, bï bɛ̈n lɔ cïn yic. Awany Makir ëbɛ̈n, ë kï ca tïŋ bï paan Bor. So, daikë yen arëët Lual Makur, Lual Mawut. So, we are happy. We are happy. Ë paan Bor jɔ muɔ̈th arëët. Ë paan Bor muɔ̈th arëët. Awany Makir, yen ë kuath B8, B8. Susa. B8, B8 yen kuɛth yen. So, Awany Makir. But yeah, hey, hey, bro. Wä lui, wä lui, wä lui. Ai, slowly, slowly. Pandit amal, amal. Aŋot abï pa aŋot. Awany Makir, Awany Makir, akuath B8. B8 ke cie yï Land Cruiser, ku acie yï nɔ. B8 aŋiɛc we paan South Sudan ëbɛ̈n. So. Ye piath a, kɔn dɔ̈ŋ cin bï kɔc kɔn la tueŋ. Dɔ̈ŋ cin bï kɔc kɔn la tueŋ. Lak, lak, lak. Ca rɔt wä raan kën, raan cï ŋic, cï wël. Ai. Cak jäl, cak jäl. Aiwa. Jul amal. So, Awany Makir, yen kï ajɔ luɔi welcoming paan Bor. Ajɔ welcoming, aka wä jɔ muɔ̈th ëbɛ̈n. Jɔ muɔ̈th ëbɛ̈n. Damat. Jɔ rɔt nyaai, rɔt nyaai. Aiwa, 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 aiwa. South Sudanese, South Sudanese. Yak daai ëbɛ̈n, wek kɔc daai in Australia, anywhere to tɔ̈ yïn ëbɛ̈n. Okay? So, yïn cuk welcome today to Ajak Guɔ Media. Amat, amat. We cuk ke muɔ̈th ëbɛ̈n, wek kɔc daai ëbɛ̈n. Këdäŋ acï piath arëët wɛ̈ɛ̈kë. Acï luɔr. Bishop lɔŋ thiɔ̈ɔ̈kë. Governor lɔŋ thiɔ̈ɔ̈kë. President lɔŋ thiɔ̈ɔ̈kë. Lor cïn Lual Mawut loor ëköölë. Aliu akën rɔt kɔn looi. Akën tënë jak cak guur akën kɔn loor ya. Ku acïn Lual Mawut acï loor ëköölë. So, we piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr arëët. We kɔc Jonglei State. Keep cheering, my people. Keep cheering. Keep cheering. So, akuath ke cɔl B8, ka cie yï nɔ, ku cie yï Land Cruiser. So, we lɛc ke we kɔc daai arëët, ë raan cï rɔt cuɔt arëët. Ëköölë, ake ke president, ake tɔ̈ thïn ke ke ëköölë. So, we yuk ke lor apɛi. We jäl, jäl, jäl. We lor ke apɛi. So, we kɔc daai piny nɔm ëbɛ̈n. So, Awany Makir, en jɔ welcoming paan Jonglei State. Jonglei State ë piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n. Ë piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n, agut bï dhuruk, agut ajïth, agut cï lai kek. So, raan kɔn la tueŋ. Awany Makir, Awany Makir, ë we muɔ̈th ëbɛ̈n, we paan Bor ëbɛ̈n. Amɛ̈th ke gut ke wɛɛc cieŋ raan madhën, acie South Sudan raan kën. Adï not South Sudan. So, acïn raan cï piɔ̈u mit ëköölë. Luku, luku, luku. Ya bɛ̈n cï jɔu ya. Paan Bor, Lual Mawut acï luɔi welcome today. Acï luɔi welcome today to Bor Town. Ë ka cï we muɔ̈th ëbɛ̈n, paan Bor muɔ̈th ëbɛ̈n. Awany Makir, Awany Makir. Ajɔ kuath B8 ke cie yï nɔ. So, keep cheering, my people, keep cheering. Luku, luku, luku. Acie bï wek rïth aa juëc arëët wek. Wek kɔc daai rïth aa ka cï rïth ke 12 ca kuath Lual Mawut. Wek kɔc daai we luɔr kek arëët. Ake ke Vice President today in Bor Town. Welcoming of Lual Mawut in Bor Town. So, ë diɔ̈ɔ̈r kënë, nyal kënë, nyal kënë, wek kɔc tɔ̈ laai. Ë nyal kënë. Acuk luɔi welcome to paan Bor, Lual Mawut. welcoming of Lual Mawut in Bor Town. So, we yuk welcome arëët, we kɔc daai. Lual Mawut ëköölë, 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 ëköölë ayuk. To us, we kɔc Jonglei State. Wo lui këdäŋ, wo lui këdäŋ, wo lui këdäŋ. Raan tɔ̈ cäär yic ëkööl, raan acï ɣet million ke cie yï thousand. Ee ɣet million arëët. Raan agak arëët. Acïn yï meth, ku acïn yï tik, ku acïn yï moc. Ayayayayay. Aɣɔc Makir ë bɛ̈n live ëkööl wek. So, aye cɔl Aɣɔc Makir, ku yen acï bɛ tïŋ aye lueel aye cɔl vaccine. So, ë corona acï la nɔ̈k wän, ke cɔl vaccine, vaccine, vaccine. So, yen ke wël corona paan South Sudan. Wek kɔc diɛɛr corona, duŋ bɛ diɛɛr corona. So, wo cɔk ke nɔŋ wël ëköölë. So, keep cheering, keep cheering, my people. Keep cheering, keep cheering. Wo jäl, wo jäl, bɛ̈n kɔc amath. Cït ku raan tɔ̈ cït. Acï lɔ rït, yï rït ku gɔ̈ɔ̈th atɔ̈ thïn. So, a kɔc juëc ke lɔ rɛ̈n paan Bor ëköölë. Acie cabab ëtök ku acie youth ëbɛ̈n. So, acï rɔt mat agut akuma paandan South Sudan or paandan Jonglei State. Alɔ rɛ̈n ëköölë. So we are happy today. Ku kɔc paan Bor, we piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Acï diɔ̈ɔ̈r ke nyaai. Alɛm ku lɔ ŋa döŋ wei. Acï diäär ke nyaai. Alɛm, alɛm, ajal. Ë lɔ bï ke cɔl Pajuɛl kënë. Ë Pajuɛl yïn ke yï message kënë. Yïn kɔc kënë. Keep cheering, keep cheering, my people, keep cheering. Very wonderful day to Jonglei State today, 'cause we welcoming our guys wrestling Lual Awany Makir. Lual vaccine. Acuk luɔɔr ëkööl paandan Jonglei State. So, acak tïŋ wek kɔc baai ëbɛ̈n. Kaji, kaji. 12 flag, 12 flag, 12 flag of Lual Mawut. Ë paan Bor jɔt cök ëbɛ̈n wek, acïn raan cï döŋ bɛ̈ɛ̈i. Kööl ka abï col cɔk. Ka abï col cɔk ëkööl wek. Kë cï Lual Mawut looi ëkööl wek, ka abï col cɔk. Ka abï col cɔk paan Bor ëkööl. Raan ëbɛ̈n acï bɛ̈ɛ̈i bei wek. Cï bɛ̈ɛ̈i bei ɣël ayic ëbɛ̈n wek. Ya, ya, ya. Këdäŋ akënë ja riɛl. Ya, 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 ya. Akuc abï nɔŋ diäär tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i yic ëkööl. So, diäär ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Acï nyal ëbɛ̈n, acï jɔt. Adiɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n jɔt wek kɔc daai. Ë pan of Lual Mawut kënë ëbɛ̈n. Luku, luku. Mayol. Kɔc tën bï jɔl abuk jɔ bɛ lol. Kula buk jɔl abɛ̈n, buk jɔ ŋäl adhun aŋɛn tïtï. Kula, wäär ye buk duk wäär buk bɛ̈n lɔ. Aya, boy. So keep sharing. So woi be kalama ca nɔm thiaŋ arëët ku be kɛ tueŋ arëët. So ë paan kë cï lɔ tueŋ ku ja plɛk ai lɔ tueŋ. So ku Lual Mawut aŋoot adhiac aŋoot ciëën arëët. Abe baai be lu moth ciëën ëtɛ̈n. En ka kë tɔ̈ ciëën ya ɣoi tëdï. Eh? Keep cheering my people, alɔ nɔŋ en. Ina ɣɔc makir. Yɔt piny. Bï kɔc ba jɔl a piny, ba jɔl pan. Aywa. Panden muɔth abɛ̈n kï awäc makir. So, awäc makir kï. En vaccine kï. Ba dït ke ka. Keep cheering, keep cheering, my people. Nyɔk dhuri, ŋkɔn tïŋ, ŋkɔn bɛ̈n. Ŋkɔn bɛ̈n bï nhial. Hello, ŋkɔn bɛ̈n bï nhial. Yen kë cath bï ɣet awäc Maketh ka bɔ̈ nhial. Ai bɛ̈n wur kɔc UNMISS, acath ke riɛn tuŋ kɔc UNMISS, ku ja rïth ka akuma kerou. Käk akuma Jɔŋlei, atɔ̈ tënë acak tïŋ riɛn cï gɔ̈t ko, cï gɔ̈t, number plate cï gɔ̈t SSP, SSG, which mean ë riɛn ghost, ë riɛn government. Ku ja bï ɣet tënë ye kuath, acie nɔ̈ en kuɛth yen ë bï ɣet raan cï rɔt cuɔt arëët. So, wek kɔc daai, ku ja riɛn däŋ tɔ̈ cin tï ë riɛn UNMISS. So, kɔc ka kɔc lor en, ŋän ë lɔ wun thɛɛr flag ë, 12 flag ë lɔ wun thɛɛr. So, ë lual en cï jɔ döŋ cin, ku ja röör dït ke paanden, wala maai. So, flag cï döŋ ë flag tök ëtɛ̈ɛ̈n. So, wek kɔc daai, ba jɔ tïŋ. Ka jɔ da buk bï kɔc jɔl a cï cïn bɔ̈ daai juëc ya. Ewa. Yen ka we muɔ̈th ëbɛ̈n, ë baai ëbɛ̈n ye muɔ̈th awäc Maketh, wai cɔl vaccine ya. Baai ëbɛ̈n ye muɔ̈th, so acïn raan cï muɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n atɔ̈ cäric, ku mɛth atɔ̈ cäric. Yï bɛ̈n mïth ë thukul atɔ̈ cäric ya. So, keep cheering my people, keep cheering. Awäc Maketh ke we. Ë we muɔ̈th ëbɛ̈n acïn raan cï muɔ̈th. Whether tɔ̈ Australia, Canada, USA, Egypt, anywhere të tɔ̈ yïn ëbɛ̈n, ë yï muɔ̈th ëbɛ̈n awäc Maketh. Aluel peace acï tɔ̈ pandan South Sudan. Ëbɛ̈n ë köl paan Bor, acï lor arëët kɔc paan Bor. So, acie kɔc ke jël ë ke pɛc, ë paan Bor ëbɛ̈n ɣɔn ke cɔl Jonglei State ëbɛ̈n en cie lor ë köl paan ë cɔl Jonglei State, which mean Bor Town. So keep cheering, keep cheering, my people. Ë live, ë live, anɔŋ kë looi. So, wä mäth ke arëët, so yen kënë, acï jɔ bɛ̈n, akɔɔr bï lɔ center yic. Ke cɔl River Nile ë le thïn. Yen awäc Maketh kën. Yen awäc Maketh kën wek kɔc daai. Keep cheering. Ku ja bäny kek atɔ̈ riëëc, yen atɔ̈ bï ɣet. Alui salute, acï lui salute, alui salute, alor. So, raan lui salute ëtɛ̈ɛ̈n. Awäc Maketh, awäc Maketh, awäc Maketh. Keep cheering. Acï nyɔl lui salute again. Acï nyɔl lui salute again. Acï lui salute again. Aye lor cï mën bɛ̈ny wɛ̈t. Ai, ai. Bɛ̈ny wɛ̈t. Jal bɛ̈ny. Jal bɛ̈ny bɛ̈n. Ajɔl awuɔ̈c Monday, Saturday. So, why not? Keep cheering, keep Acï lɔ center yic White Nile, wony hotel en ye resident ke center de. So, ë we muɔ̈th ëbɛ̈n, we kɔc daai ëbɛ̈n, we lecku keek. Keep sharing. Ala, we cuɔr kɔ̈th. Cuɔr ciën. Na bï bɛ̈i, atïŋ abï kɔc ke guëër aŋuan wok Victoria. Na bï bï acï kɔc gam. Cï kɔc gam. Alor bï acï kɔc gam. Pɛl kënë cuɔr atïŋ. Keep cheering. Lual abɔ̈ bei yï. So, I try to complain, you went to you. Keep cheering, keep cheering. Ku ba no we këdë. Ku loi tënë ku dunia yom da. Acie këda, a ba de këda. Acie këda. Acï bɛ̈n ku lɔŋ atɛ̈ɛ̈u, ku bï kɔc puɔ̈u, bï kït la miɛny. Acie, acie, cak bɔ̈ bei, cak bɔ̈ bï kɔc bï lɔ̈ŋ kɔc puɔ̈u. Kɔc Makir acï cï bɛ̈n bei paan Bor bɛ̈n muɔ̈k. Yen ke lual akïn. Jal kɔc tɛ̈n, jal kɔc tɛ̈n, jal kɔc tɛ̈n. Acor acïn bala. Nhialic athiɛɛi wun Bɛ̈nydït aa Yecu Kërtho. Alɛɛc ëbɛ̈n atɔ̈ piny nu Nhialic kɔc piɔ̈u. Këriëëc ëbɛ̈n aya këdu yïn Nhialic de rɛɛm. Mïth awutkua cakë ŋäär piny de yɛn wut Kërtho de wëi. Ku këde lɛ̈ɛ̈r ke ɣa la tiam yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Jɔk acï lëu bï naŋ riɛl yïn Kërtho. Abï kë cï juiir rin kɔ̈k bï riɔ̈ɔ̈k. Yen awundu, ye thaar. Lual acï kuanden acï tääu yic cin ye thaar. Në kë piɛth yen cï rɔt looi yïn Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r. Tääuku yic cin, yïn ka bɛ kony, ku acï guiir tënë kedhie, ka yï piɔ̈u në kek yïn Kërtho de wëi. Alär ya wai, acie cuk awai cïn rin ke Kërtho. Yen duar jɔŋdït Elija, yïn ka kɔɔr rin tïŋ Nhialicda. Cï rɔt ë waar, yïn tɔ̈ wën wɔɔk yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Bär në ye manë. Ku cïn ke këriëëc ëbɛ̈n, rin ku aake tuk paan Bor en yïn Kërtho. Jɔk aliu yïn në ye thaar. Kɔc cï jal ë kedhie yïn Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, atääu ke në yic cin. Kɔc cä ke ŋɔ̈ɔ̈r yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Mïth cï pol kedhie, paan Bor ëbɛ̈n, tääuku në yic cin. Ku ŋɔ̈ɔ̈r ke ŋäär kek në cäthic, tääu ke në yic cin. Kɔc ke jɔt piny de Juba, ku jiël ke Madiŋ tënë, tääu ke në yic cin. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. kabisa. Ajiɛr ka ka pol tën wek kɔc daai tɛ̈n. So apiɛth miɛt also. Acï Lual Mawut acï welcome baai. And keep sharing. Ëbï ɣɔn der kën kɔc tën buk la daai. Ku bï ader kën, adï der kën bï dï. Keep sharing, wek bï ŋot la daai der kën. Ka ajiɛr ka, Lual Mawut acï welcome today. Pan Bor. Alo Lual Mawut ku alec wek ya. Ajiɛr ka kakë. So, kek alamden. So, ku bɛ̈nyden. So, Lual Mawut acïk loor ya paan Bor. Acï raan kën piɔ̈u miɛt. So, juɔ̈r Gɔ̈k, juɔ̈r Athɔɔc, ku Twic East, ku Duken abɛ̈n. So, ai piɔ̈u miɛt ëköölë. Ku luɔi Lual Mawut. So, akën ke tïŋ, but atɔ̈ somewhere, atɔ̈ piny. Woc adït yic, ku raan tɔ̈ woc agäk arëët. You know, more than 5,000, 6,000 people atɔ̈ around the compound today. Wek cïn naŋ bï ke kën Lual Mawut. Cïn naŋ kën Lual Mawut kɔn tïŋ ë piny, ku ë tïŋ today. Pan Bor amat wek abɛ̈n, ku kɔc daai, keep sharing, keep sharing, keep sharing. So, der kën ë dɔm lɔŋ bï tɛ̈n. So, Leŋ ë dɔm arëët, wo kɔc daai. Leŋ ë dɔm arëët. Leŋ ë dɔm arëët. Acïn tik ku moth, ku mïth bɛ̈n raan ëbɛ̈n. So, aca tïŋ. Ë paan Bor ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke paan today. Acïn raan kën piɔ̈u miɛt. Aca tïŋ, wo kɔc daai ëbɛ̈n. Leŋ ë jɔ rot arëët. Leŋ ë rot arëët. Yï kɔc, yï raan kan kɔc tïŋ, yï raan aca tïŋ today. So, keep sharing, keep sharing. Leŋ ë rot arëët. Thank you. Living more. Thank you. Yeŋö lëu ba lɛ̈k kɔc tɔ̈ bï kɔc ɣöö yïn piny Junub Sudan ë kööl? Miɛt piɔ̈u, miɛt piɔ̈u ka nɔŋ ye ba lɛ̈k ca. Ayï bï meth ku ke ya kërë baai ëbɛ̈n ë kërë dola. Ku ka yï muk ke kuc man ka bï ŋoot ke kuc ke ben ku bï looi ku ka bï ya ka ke dola miäk ka ke baai. Yes. Acï ŋic ku ke kër abuɔt ëbɛ̈n ku ke kër baai ëbɛ̈n ke Jonglei State. Abɛ̈n aya. So na nyin ëman kööl, ë miɛt piɔ̈u raan ëbɛ̈n. Yes. Cïn ke yen kë nɔ̈k dëk yen ke mɛɛr raan ëbɛ̈n, raan ëbɛ̈n mi tuɔɔk raan. Yen yen man cök wä jɔk le puɔl ke bɛ̈n, Nhialic abï wɔ kony. Wɔ we aa kɔc raandë, rin piny thii wɔ. Rinku ee yïn ŋa wën? An, ke raan ë cɔl Jɔr ala thöc Madöŋ, an, ke raan cɔl Maja, an, ke raan cɔl Matuur. Wan ma bɔ̈. Yeah. Wan ke wël ënë lual. Yeah. Wan ke raan den ye kuath. Amën thiɔ̈k bɛ̈n ë döŋ ku yuɛɛr baai tɛ̈n. An, alo rɛ̈ɛ̈r ka rɛ̈ɛ̈r. Man köl ka can jäl bɛ̈n bï. Ë lueel wäär abï naŋ alii nïn ke diäk, ku cak lueel ka cïn alii nïn ke diäk. Abï aa nïn ku ke rou, ku köl döŋ abï ruɛɛr. Ku naŋ ajiël aköl rou, ka alii abï ja bɛ̈n. Ku na köl bɛ̈n man de bɛ̈n, agut naŋ ka. Amën thiɔ̈k alii ke ke rou acï, ku wäär ye lueel acï bï. Au diäär wäär cï la bï bɛ tuɔɔt, ba jäl piŋ alɛ naŋ cam. Wɛn kɔɔr ba jäl piŋ. Ee yen. Ku wël atɔ̈ nyïn. Cïn dïn thiin lɔ ba tääu na ye ba naŋ. Luɔk. An ke raan cɔl Matuur kënë. Ya mɔny abɔ̈dï cï mɔny Juda. Wun ayɔ̈ɔ̈m ënɔŋ. Yen ë Matuur, yen gal yen Matuur. O jua ye Matuur, o yen ë Matuur. Wɛ̈t ke ye dë, o dhëŋ apuɔth, puɔth ke cuai puɔth dë. Acie wɛ̈t ke bäny, o dhëŋ arëët. Acie wɛ̈t ke bäny, o cuai arëët. Ku ka jɔ wɛ̈t ke daat, o cuai marɔth. Wɛ̈t ke ye dë, o yen ë Matuur. Ka gal apuɔth, o cuai muɔth dë. Ma jak yïn ë Matuur. Aluɔi ma ke nɔn rɔt atuɔɔr. Ee yen apiɛth, apiɛth. Yen cök rɔndu. Ka ku cak lueel ku dïn dïn cak ken. Kɔc tɔ̈ tïtï amääth dhïn ëbɛ̈n. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Bɛ̈nydït. I think we're quite right and we stop now. Buk bɛ yök next time, ku raan lui ku wek mën wën raan ë cɔl Awai David Malɔu. The King Media, en lui ëköölë. Ku dhaman kënë, këdäŋ abï thuk. So, ku buk bɛ yök. Bye bye for now. Andrew Akech, Dodit. Thank you, bro. Keep it up, bro. Thank you.